Aquí estamos con mi amigo George. Se aventó unas huilotitas ahí. A ver, George, ¿qué nos vas a presumir aquí? ¿Qué tipo de huilotas son estas? Salsa en pipián. Salsa en pipián. Huilotas de salsa en pipián, nomás que chulada. Y se deshacen en la boca. Y aquí, Salsa ranchera. salsa ranchera, ahí nomás. Ya que están chulada. quedando poquitas, ya están acabando. Híjole, siempre son las mejores. Están picositas, pero están bien ricas. Y luego de aquí vamos Ya para... tenemos las A ver. tatemadas. Estas son las originales. Estas son las originales aquí. Sí, nomás. Dice que se aventó. ¿Cuántas, George? ¿Cuántas te aventaste, George? 110. 110 palomas. Mira nomás. Ahí están, mira. ¿Y aquí qué hay, George? Vamos, aquí hay una sopita, una sopita. Una sopita Ya está fría. acabando, ya está acabando, ya está acabando. Colitos ahí, caracolitos. Bonitos. Y aquí tenemos Arrocito arroz. Y aquí tenemos y frijolitos. respectivos frijolitos. Y aquí había una cosa con tortillas recién hechas porque están haciendo tortillas allá dentro de la casa. A ver, nos van a invitar para adentro. ¡Hola! Acá hasta ahorita la saludo. Está la masa. Oh, a ver, aquí tiene masa para las tortillas. Y va a ser tortillas del George. Aquí están las tortillas recién hechas. Aquí está la mera. Ahí está la fábrica. Ahí está. Sí, bueno, pues a ver, George, un saludo ahí para los No, compas pues, cazadores. saludos y que pues sigamos en la misma. Aquí teniendo a los invitados y a los amigos una huilotiza. Puro Jack Sparrow, Sport Fishing, Hunting, dile. Ándale, es todo. Ahora pues.